Mejuah-juah man banta kita kerina. Sope langa kita ngogeken Kata Dibata ras kita ertoto-ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas pengkawali ras penemanindu geluh kami. Tetap kami sehat mejuah-juah sepaksa enda. Kentisik ipake kami waktu enda guna ngerenungken KataNdu, Tuhan. Tuhan si ngajari kami, gelah tangkas sura-suraNdu i bas geluh kami. Erkiteken Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta sendah ibuat i bas Padan si Mbaru, e me kap Kitap Lukas, bindu 10 ayat 27. Kata Dibata bagenda, Erjabap guru Undang-undang e, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegeh ras kepentarenndu lit. Bage pe kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi badanndu." Terjeng je Kata Dibata. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta wari enda banci ikataken alu istilah hukum kasih. Lit ka si ngatakenca maka ayat enda sebagai ringkasan 10 pedah Tuhan yang merupakan pokok hukum Taurat. Yesus sendiri ngatakenca i bas Matius 22 ayat 40, maka kerina undang-undang agama si ibereken Musa dan nabi-nabi erpalasken dua perentah enda. Bagenda me pentingna dua perentah enda ndai. Mari sigargari tole kerna Kata Dibata i bas nats renungenta enda. Si pemena, kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu. Adi bahasa Indonesia sama dengan segenap hati. Segenap hati ertina dengan sungguh-sungguh, tulus mengasihi dengan seutuhnya. Alu kata si deban, i je me la lit sitik pe ukurta ku dibata-dibata si deban, apalagi ersembah man dibata-dibata si deban. Si peduaken, kelengilah Dibatandu asa tendindu. I bas bahasa Indonesia e me dengan segenap jiwa. Adi ngerana kerna jiwa ntah pe tendi, enda merupakan kesatuan yang tak terpisahkan antara pikiran, perasaan, dan kehendak manusia. E maka adi ikataken asa tendindu berarti ngukuri kerna si mehuli, si bujur, si mulia, si benar i adep-adepen Dibata. Berarti i jenda si sepenggejapen kita ras Tuhan, i bas nehken keleng ateta man kalak si deban, ras ndalanken si mehuli ras benar i bas kerina dampar geluhta. Si peteluken, kelengilah Dibatandu asa gegeh. Ntah pe bahasa Indonesianya dengan segenap kekuatan. Gegeh manusia la lit si seri. Lit kalak megegeh i bas erdahin, lit ka megegeh i bas ekonomi, erta ras si debanna. E maka i bas Kuan-kuanen 3 ayat 9 nina, "Mehamatlah man Tuhan Allah alu mempersembahken ulih jumandu si mehulina." Adi si lit gegehna i bas ekonomina, jadilah ia berkat man kalak si deban, ntah nggit nampati kalak si kekurangen. Si peempatken, kelengilah Dibatandu arah kepentarenndu. Kepentaren e rehna i bas Dibata nari. Dibata mereken kepentaren man manusia la seri kerina. Lit kalak pentar i bas teknologi, lit ka i bas bisnis, lit ka i bas bidang seni ras si debanna. Kerina kepentaren manusia enda harus igunaken man kemulian Dibata. Arah kepentaren si lit e terpuji gelar Tuhan, arah caranta i bas ndalanken pendahinta si tep-tep wari. Kekelengen ni Tuhan, arah nats renungenta sendah si jadi penekanen man banta, adi kita ipindo guna ngkelengi Tuhan Dibata asa ukur, asa tendi, asa gegeh ras kepentaren, kekelengenta e arus totalitas ras sempurna. La terjeng kata, "Keleng ateku Kam, Tuhan," tapi harus lit tindaken nyata arah perbahanen pengerana ras perukuren si mehuli, si benar, si ngena ate Tuhan. Man ise sisehken keleng ateta enda? E me man manusia, sebab Dibata mperentahken, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Kata Dibata i bas Matius 25 ayat 40, erjabap Raja e nina, "Kukataken man bandu, kai si bahanndu man sekalak si musilna i bas seninangku enda, e me si tuhuna perbahanenndu man bangku." Terpuji gelar Tuhan arah katana. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Sehken kami bujur man bandu, Tuhan. KataNdu enggo ngingetken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami, guna engkelengi teman kami manusia, Tuhan. Uga kami harus engkelengi, e me kap sue ras si perentahkenNdu man kami i tengah-tengah kegeluhen kami, bagi kami engkelengi Kam, Tuhan, asa gegeh, asa ukur, ras asa tedih kami. Kerina kegeluhen kami, segenap hati kami, pusuh kami, i bas kami engkelengi teman kami manusia, sue ras si perentahkenNdu man kami, Tuhan. Pasu-pasuNdu kataNdu enda, gelah tuhu-tuhu banci erbuah tengah-tengah kegeluhen kami, jadi sira ras terang kami i bas doni enda. Enda me pengarapen pertoton kami, reh kami i bas gelar Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin.